Okay, joto pal khe yaphang khorlainai. Ari chwng joto pal. Yaphang khoroknwi joto pal khe. Phadi hwnkhe chwng player by player. Belai naithok khe tok rohorkha. Roi rohorkha, khe tok rohorkha. Thelgram Singh player ni oro ball. Hai hai, Nantia Thelgram bodol ni yakhaio ball. Phirok rohorkha boni bogeno passing khlai rohorkha. Out. Belai naithok khe nukjagwi tongo, dolni, dol borokno passing bai passing khlaiwi nai. Singlwngni yakhaio ball tabok sujuk manwi thangha, sujuk dodar liya, Thangrwng Kantiani, Thangrwng dodar wngwi phirogwi rohorkha. Tabok Thangrwng Kantiani wngwi tok rohorkha. Saka naisawi loge loge phirogwi rohorkha, narwkmani belai dok. Belai kheno chini referee sir check rwmani kaham. Ball loge ni kaya kheno bula mula wng tongo. Ei bura najakna, ei bura najakna. Thangkha, Thangkwrwng, bini agini record kora. Narwk maliya, subida khlai maliya. Bwkha bai yaphaino mili rw maliya. Kalang jakha Thangkwrwng Singlwng songni yaphaio ball. Loge naitugwi rohor tongo. Sei najakha Thangkwrwng Kantiya Thangkwrwngni bai. Roi rohorkha waisa goal pass. Bora perama romani bagwi kuchuk kai thangkha. Belai naithothok khe thwngwi tonglaio. Belai naithok khe tola tok rohorkha. Boni Ni borom gwnang MLA Pathanlal Jamatia, chini Luku Chowdhury song, teibo BJM ni GS, teibo adong song, teibo both side ni thwngnai Singlwng tei kaisa kwbangma team song kwbang Singlwng bai Kantia. Borokni team no belai belai khe hambai, final jora tini sok phaimani bagwi. Teibo naiphainai, sahos khainai, chini sport no hamjaknai takhuk tei bukhuk o amchaini jotono kha kaham hamjakma yapharo. Chwng football ni bisingtwi bwskango agok rwani bagwi chini jubok rokno, chini je sport lover, football lover rokno agok rwani bagwi je o Borok Society, Killa Borok Society jebabe samung khaimani omo belai khe mane prosonsoniyo. Omo hai society, omo hai organization chini sport no encourage khainai tongnani nangnai. Tei thwngnai rokno bo haino kha kaham ma rwo, tani hinkhe chwng football bai bo tabuk bwskango career swnawi mano. Chini oro chini football thwng phainai senior player rok tini oroni bo PI rok wng tongbaio. Omo hai khe no chini opportunity phainai je tabuk jubok rok oro thwngnai rok. Chini TTAADC ni bisingo bo bwskango chwng kaisa event kotor tobonani nai tongo, Super League, TTAADC Super League, nirok jotono nuk khna, chini borom gwnang EM Suhel Debbarma press meet khaikha, 5 lakh first prize wngnai, second prize 3 lakh, tei bo third position ni bagwi tongnai, best scorer, highest scorer tongnai, goalkeeper tongnai, borokni 50,000. Omo hai khe protiti zone ni kaisa kaisa, protiti district ni kaisa kaisa. Hai phano Gomoti bai West ni hinkhe duita wngnai, total 10 ta team. 23rd days football wngnai 3 mas jora twi. Chwng joto player no tamo swnai 8000 khlaiwi rwjaknai 3 mas, 3 mas ni bagwi, mane mase 8000, 8000 khlaiwi player rokno chwng encourage khaini. Tripura o first time omo hai khe football khaini nai tongo. Baireni kaisa channel, ekdom renowned channel, live telecast wngnai jotono je tabuk nini ICL rok nukmani hai, cricket nukmani hai, omo hai khe live khaiwi no pura nirok bo hai kheno nuknai chwng kaisa media partner bo naharjak. Tani khe chini player rok je goal romani rok no replay rok naiwi option tongnai a jaga, tabuk to chwng goal jeswk kaham khe rodi replay rok chini player rok no hinkhe chwng nukya jeswk kwrwng phano hinkhe worldwide chini player rok no nuk sinai. Hinkhe oroni bisingtwi borok je football ni omo tongnai rok chini o player rok no nuknai nirokni performance jodi kaham wngkha hinkhe bui o channel ni bisingtwi o TV ni bisingtwi naiwi je player selection khainai rok borok naiwi nirokni career mane chance phaiwi mano, opportunity phaiwi mano je goal romani emon babe jemon chini Kilani Baslang boni kaisa shot je babe viral wngkha jotono nukha je kwrwng kwrwng football porjonto mane borokno omo ma khaiha. Thik bo hai khe bwskango opportunity phainai chwng sport no, especially football no bahai khe chwng chini player rokno opportunity rwwi platform rwwi bwskango chwng support khaima. Chwng je thwngkha hinkhe borokni career swnai manai haya. Chwng government hinkhe platform si rwo. Nini skill no, nini performance no nwng phunukmani sujuk si rwo. O sujuk no nawi bwskango nini career bahai khe swnanai, omo nirok uansuk di. Tini ni o match o, final match o har jit wngnai, har jit khela ni kaisa ongo. Hai phano chwng best performance, best skill jani ya tongmani no phunuk laiwi thwnglai di. Tei kaham kwrwng khe par wnglainai joto both side,